कल शाम 8 बजे जुलाईबारी ब्लॉक के अंतर्गत धनंजय इको पार्क के कैश काउंटर से बहुत से पैसे चोरी हो गए। खबर के अनुसार कैश काउंटर के कर्मचारी पार्क बाजार में चाय पीने गए थे, तब कैश काउंटर में उन्होंने ताला नहीं लगाया था, जिसके कारण चोर उन्हें लेकर फरार हो गया। एक बार, दो बार नहीं, ऐसे बहुत से चोरी इलाके के गांव, बाजार और कई क्षेत्र में होते रहते हैं। क्षेत्र के एक व्यक्ति का कहना है कि ये चोरी ड्रग्स, जुआ और नशे के आदी युवक कर रहे हैं। धनंजय त्रिपुरा इको पार्क में कई बार ऐसे चोरी हो चुके हैं, लेकिन जानी मानी हिचाछरा 9 battalion TSR camp इसी के पास स्थित है, मगर फिर भी उनकी ओर से कोई जांच नहीं की जाती। उनकी इस मामले में उचित जांच की आशा कर सकते हैं, मगर वे नहीं करते। बाद में पुलिस और वन दफ्तर को सूचना देने के बाद वे वहां पहुंचे और चोरी की जांच की। हालांकि पार्क से सटे 9 battalion Hichachhara TSR camp के होते हुए ऐसी चोरियां कैसे हो सकते हैं और हो भी गए तो वे क्यों जांच के लिए पूछते तक नहीं हैं, ये सवाल कर रही है क्षेत्र के जनता। Tini ro tamo wng lai tamo? O, tini tabuk sengani jora go. O, iro je park ni je counter tongnai, ek number counter. O counter no tala ri khirok sajak, staff bo dukano chanani thangmani. Phaina phaiba se bini tala already sapaijak. Sapaijak bolte, je tala ni kora tongnai bo tongo, tala lai kwrwi. Bisingni je manwi tongnai mano, jara khoknai rok borok telang thana, somboboto rang puisa tong botorok no telang thana. Tamo park bo? Shahid Dhananjay Eco Park. Tabuk sindya somoi jora tala rok sapai, orni counter ni rang puisa khoi telang tha. Talai talangnai rokni mung thikana rok disi ba bo party rok tala ha. Ekta dharona bo to swabhabik iro, prai somoi nini drugs chanai rok ana guna bazar rogo irokom koyekbar, tala sapai mandir o telang sajak. Swabhabik karone bokno nai, esara to aro, kunu borok phai mono phai telang thani hini, kha kaya, tamoni hinai bokni tongmung bo kwchar jada. Ta police rok phaijak de? Ta police rok phai, bo mono todonto. Bo thanani police bo? Julaibari outpost, Baikhora PS o, bongni staff rok janaijak je. Swkang doro to, park ni swkang doro to 9 battalion TSR camp tongo. TSR kuno sohojogita dei khlai? Ba TSR rok dei phaiha, i bepar no TSR rok aswk porjonto to kuno din bo nugu nukya bok i je chini public rokni kuno kichu ong hwnlai. Ar tasara ide park under o TSR camp 9 battalion headquarter tongo. Bo porjonto ta porjonto kuno khoj khobor Forest department ni staff rok phaijak de? Forest department ni staff rok phaijak. Ironi je daitto tongnai je, forester bo phai sopaijak, tabuk, OC to phaijakya, staff ni staff rok bai, thanani staff rok bai korok salai tongo.